Hello guys, lamsok no hai hai YouTube channel Somon Debbarma vlog o. Ga onek din khan nombo ang vlog to yang tini hai hai vlog to hibi nombo gai. Tal vlog kena nai ni. Tini chwng thanai yang Udaipur digi, aro kaisa park tongo, Tepitnia park tongo. Hingke ah jaga thanai, hingke norok nai tongdi. Hingke soya swk nai tongdi, je kwtal kwtal phai like, subscribe, share khai jabidi. Onek din khaya, boni vlog to bujak ya. Hakai no jotono kaham tongna hinwi, kaham tongbaidi. Tabo kisa mane samung tongmani bagwi jotono lumo. Hayungo hingke amo kisa busy aboni bagwi vlog to hijak ya. Hingke norok nai tongdi, vlog digi thalchinai. Guys, hingke Bisramganj bazar o tab thanai chwng yaro gari kainai. Hingke chwng tab thangwi tongo iko bus o kalaijak. Hada, hada bai. Guys, hingke chwng tab thangwi tongo, Tepitnia park o. Iro naiman tongo. Tab thangwi tei kaham kaham tongo nokna. Vlog aboni chaya nai tongdi. Hingke kin sura bai tongo. Guys, hingke chwng tei 10 minute nang haina, tei 10 minute rok nang haina sogwi yani. Tabuk gari bhara rok di gana, hingke no nai tongni aboni yagulo. Hingke mon nai tongni ler kha pura bo, phaina le aswk ler kha. Tam twi tubu no ro bwrwi rok hingke, bwrwi rok twi tubu twi bo. Da kong guys, hingke no no bai na. To guys, hingke finally phai chobakha chwng iko Tepitnia park o. No tam nai mana bisingo habya ko hamnai. Off dang tong hojani. Wasibar phai off. Ho pura ani bike dos kere na hili tong pura wan ma sinja khai rokha. Off hwnwi sao kha tei na hili. Bike kere, bike kere. Ta tang khai se se. Tao se. Sini bagwi tao kaisa ek kam. Ure pura mo bare tong lagi nai. Ha? Ha? Lenani. Sino samya ta bus le no. Ro na gana chingta bai bere jono pura off na sini aswk kwbal hamya. Phone khai lam kwrwi kha. Wa ma. O mo khai loss tini wngya ko. Duibar hai man duibar no pura loss off hwnwi sajago. Wa ma. Wa ma tini pura aswk da bike rok chaya. Duibar phai man duibar ma naya. Tho pura loss wngkha mo hai loss. Tai jibon phone tang site. Hai si. Next time ma habano. Next time o? Ha? Next time o ma habano. Next time o phainai, phainai wngkha phainai. Tho ba kaisa tobo loss wngkha ma wngkha tini onek din hamya. Duibar phaima duibar ma naya. Wa nokno ang phungna phungna hinwi chesta khaio. Hingke off hwnwi ma sajago. Dui tin bar o, dui bar off hwnwi sajago. Haboni bagwi pura loss wngkha guys. Hingke nok nai tong tobo tini vlog to paiya ko nok nai tongdi phungnai. Nai sing ta tamo himlaijak nai sidi. Satung kisa giring giring haino, aro sal thana rok bo wng tongo, kisa satung bo wng tongo. Ani himlaijak main road, main road. Mwnai, tini bahai phai sagari kisa thani thani kok. Tini bike rok chaya kisa phano. Ani khe ni khram ni khe bike rok chawa. Ani kisa bike rok chawa bo. Ni le first time ma kaya ko, first time ma kaya. Dui bar wngkha, nwng bo saito. Wngya ni kisa phano. Hingke chwng tao Udaipur town thanai, Udaipur town thangwi berai phainai kisa manwi rok tei phainai. Tei lera sil tei lerno aswk. Hamya ta. Hamya tei lerno hwnkhe top thanai. Guys, nwng nok nai tongni hai se. Mo hwnkhe Udaipur ni hospital. Wa banner kotorma tamo Longtrai rok hinwi swijak, Longtrai gur mosla rok. Ei yang mo quarter wngna hospital kain digi o. Hwnkhe mo rok quarter. Hingke chwng tao himwi tongo, himwi tongo. Hingke kisa himna nango. Chwng aro bathak direct gari kaliya, hingke kisa himnai, pura loss wngkha tini. Sailab kwrwi onek kwpal hamya. Pukhri kotorma dom dom. Mo tamo ang pukhri ni bumung rok saimanya. Twi kwran sle. He da? Twi kwran? Chwng tei punya park phai bodolo phai. Nwng kisa santi nang di. Gori kha aro santi wngkha. Santi wngkha na? Aro kisa phai ma tong thokla. Da, acha. Guys, hingke chwng tao himwi berai tonglaio. Mo se jemon din samung rok ni hekhe rijak system. O twi mung tamo saimanya. Nwng saima? Ha? O twi mung saimanya hingke. Kisa aram bo nang tongo hingke berai tongmano waisa waisa hingke berai nango. Hai diba? Aboni bagwi. Hingke tao himwi tongkha, nwng kosto wngkha sakha de. Ma kosto wngkha, to ma himkha. Taphano tini, sini, tini hingke loss wngkha, aro chwng main target hingke sini Tepitnia park hinwi famous de. O se park o hingke chwng mohai rogo berai ma tongphaio, nokno phunukna bagwi beraio, nokno phunukna nangya khe to ang berai gela kumo nogo tongo thwi, nokno phunukna beraio, tang hingke onek din bo wngkha borok khaijikya aboni bagwi, guys. Hey, ne, khlai jina. Duita happy. Bon kaisa kaisa. Kaisa thanda wng paikha, thanda wng drop kisa energy rok phai drop hwndre. Aboni bagwi chwng thangwi tongo. Kisa berai nok thangwi nai. So guys, hwnkhe chwng direct kaisinai gari. Yang thangmani. Chwng tao guri kha, kisa motamuti bini guri laikha. Norok nukha na kisa kisa guri mani. Tangkhe sari kong kha, nok tongo. Ar bahai kha sakal video rok pai. Ayo, ang kosto wngkha. Mongkha thok damani bisi. Guys, chwng Raja Bazar phai sobai kha, chwng tamo thanai nogo. Thank you, thalai jini na? Koi jan nungno saimaliya. Tamo sa hai kiko. Motamuti town no kisa chakori thokya, time kwrwi, nogo thanai hor wngo. Aboni bagwi guys, hingke norok guys tini video bahai nangjak kha kisa comment khai sadi. Vlog to phaiya bo bazar o thai kisa manwi paijak nai tongmani. Aboni bagwi. Bus gari o thaswk ganjak ti. Bono ani YouTube channel subscribe khairkha bo. Subscribe khaiya bo. Agi phone tamo subscribe khairkha. Gan pura kaham khe rwjak, guys. O thang tongo guys, tabuk nok sogwi kho. View nai guys, view, view. To final guys, chini bising ang phai sokbai kha.